Báiyain ókkol, page dinúattu añára thiañ fani yiánoré onoráre aziya hoiyúm, ar watch time furaiyé né, ar follower hoddúr hoddúr furaiyé, añára onoráre yiánor babote hoiyúm. Foila first Ruáingga Talent zibá asé, íbar mazé óilde 5.5 follower óiye, watch time complete óiye. Areggúa zibá niki Education World Class asé, Education World Class íbar mazé óilde 6.2 furaiyé. Ar zin niki watch time ar zedún niki category fura gorá foré, ín bekkún furaiyé. Añárar audience ottu ken sual, añára YouTube ar Facebook ottu hó thiañ hamai? Añára bekkúne zani ki bóle de Facebook or mazé zodi thiañ hamaito faro óile 5000 follower, ar zodi 7500 gonta watch time lage, ar YouTube or babote hoito saile mottor 1000 subscriber lage, tar baade watch time lage 4000. Tóile ín óile mottor añára completely ki gorit fari, thiañ hamait fari. Báiyain ókkol, arekkán sual óilde, añárattu Facebook ar YouTube or mazé zedún follower lage, zedún subscriber lage, zedún watch time lage, hétuggún óigiyoi. Ói zagói baade yó kintu añára aijjó thiañ no far. Kiyólla bóli saile Facebook or mazé añárattu zedún lage edún óigiyoi YouTube or mazé óiye. Ói baade Facebook or mazé óile, Facebook or mazé de endilla torika ar tor torika asé de, ze ín añárattu cúndor gorí mani sola foribó. Mani añára solile tar baade Facebook or mazé endilla de bar bar policy, bar bar endilla bibinno siz ókkol. Kintu añárattu 5000 lage de, Ruáingga Talent or mazé 5500 óigiyoi, tar baade aró 6200 óigiyoi, tar fore yó no far. Reason óile mottor Facebook company endilla de company, ze company naki otóba tuñí ere búl no goille yó, gan golai yó, uikká golai no hoiyóre, tar baade policy diye. Otóba recently añí sailam de, otóba añí yiánor babote, apply r babote saiyí, apply set up ere niki otún option aiyé. Zon furaile mottor option aiyé, option yián dahá zar de policy dahá zar. Mane añí thiañ hamai no faijjí yián dahá zar ehón. Toi maincóttu añárar audience, bout dhilla audience ókkol asé, bout dhilla ottu bout dhilla sual asé. Toi báiyain, arekkán sual óilde, ze tará añárar video sai, tará foñtó gaçe beci fusal goré, bái tarattu onorá page dinúar mazé de cúndor gorí, báiyaine support gorónor zoriya fan follower óigiyoi, yiánor zoriya onoráttu watch time ar follower furai giyoi. Yiánolla bóli añára onorár muúntu e video gán ainní de. Añára dunúzonottu ekkán torfóttu ki hotá hoitó saile, yián hoitó saile, añára thiañ no far, añára honó thiañ lla lammí de no. Toi añára sirif bana lammí de communication otóba noóile otóba manúic ókkol, community manúic ókkol asé de, ítara ki ók, faida ók, en lammí de. Añára yián no, añára thiañ no far, en give up no goijjum. Ar zedún niki audience ókkol asé, añára thiañ faribólla, añára bout thiañ, bout dhilla gorí de, yián honó kessú no, ere honó thiañ faidde no. Sirif bana community manúic ókkol zin niki asé, bála óibolla, añárar mon cán óile yián. Arekkán hotá óilde báiyain, muúntu option asé endilla hár zonor ki de Facebook e ar YouTube e mouka de. Onorá zodi endilla continuously zodi support goródde óile, incállah añára yó Facebook ottu ar YouTube ottún thiañ hamai farim, onorár support loiyóre. Assalamu alaikum.